Etu ki ase? Etu. Etu. Moi kuri thaka toh eku meaning de nai. Etu. Etu ki meaning ase? Hello guys, aji laga video tu koile challenge laga video. Moi kitia bi challenge laga video kitia bi nokora ase. To aji laga challenge tu koile moi nijor ke challenge kora ase. To moi paribo na naparibo, alag manu nishina, alag manu khan moi khai kene dikha. Etu nishina moi bi paribo nai koina moi ena bhabna ase. To etu karne moi aji laga video tu moi khud nijor ke challenge kora laga, manu khan challenge kora nishina, manu khan tu ekta ekta ke mane nijor laga friend khan ke challenge kuri dikha ase. Aro alag alag laga video tu etu Zolo chips laga dikhi, etu laga challenge laga video koile bishi pabole ase YouTube te. To etu karne aji moi bi enaka ahi kena ase de koina apni khan ke dikhabole karne moi paribo nai koina test kuri sabo. Moi ketia bi try nokora laga aji ekbar tu try kuri sabo koina moi enaka ani kena ase. Etu ase. Etu ase. Zolo chips. Etu tu koile world te sabse tikha laga, sabse jhal laga ase koise. To eman sundor para enaka banai kena ase. Aro saile tu bishi danger, bishi danger para enaka likhi kena ase. To bishi enaka moi sai kena bhoi bi lage. Hoile bi try kuri sabo. Moi paribo na naparibo, etu laga tu yate koile ki likhi ase koile, pregnancy thaka khan, maiki khan, etu khan nakhabo lage koi, aro bacha khan para nadhuribo lage koi, aro nijor tak bi etu ke dhuri kena norom jaga te ne, ami khan jane, gao te ki ki khan ke nadhuribo lage koina koa ase, bishi gorom hobo koina. To etu tu koile, tahan para likha hisab te tu bishi danger ase, hoile bi aji moi try kuri sabo, kenaka hobo, etu laga tu. To etu bhoi kha bhabna kurise, to etu ke kenaka hoile bi ekta tu prepare kurina rakhibo lage koina bhabna hua karne moi bishi tikha hobo ni, bishi jhal hobo ni koina etu ani kena ase. To etu ready kuribo, aru etu te hali kena rakhibo. Jodi jhal hoise koile try kuribole. Etu khai kena 5 minute nohoile 3 minute tu thaki sabi koina ena koa karne moi bi enaka try kuri sabo. To etia khulibo. Box tu eman sundor para, eman dangor para enaka banai kena ase. Eman sundor para. To bhitor te kina kina hobo, etu ekbar sai sabo. Oh ho ho, eman box dangor te, etu koile chips ekta, etu sabi, chips ekta he ase, packet ekta he ase, packet ekta etu khulibo, aru sabi etu bhitor tak tu eman danger para likhi na ase, aru yate eman ena khatra para enaka ase. Sabi, moi try kuri sabo, apni khan ke dikhabole karne, aji laga challenge tu enaka anise de koina khotom nohoa tak sai thakibi. Moi paribo na naparibo, etu kobole napare. To, jodi bishi hoise koile, khabo, aru parise koile, apni khan bi dikhi thakibo. To, moi khuli ase etia. Bhoi bi lage. Bhoi bi lage de, bhoi bi lage. Kora laga ekbar tu try kuri ase de, sathi khan. Oh my God. God. Ai, iman biya ba gundai. Gunda bi. Etia sabi, ulai dise. Pura khali etu. Aru etu laga upor te ulai kena ase etu. Etu iman ase. Etu bhangabo, bhangai kena eke logote try kuri sabo. Kiman bi tikha ase sai sabo de. Etu. Etu. Pura bishi gundai ase. Etu. Bhoi bi lage, hoile bi, ketia bi try nokura karne bhoi bi lage. To, enaka try kuri ase. To, apni khan bi sai sabi de. Etia toh eku reaction nai. Sai sabo, kiman jhal ase. Moi toh iman jhal kha manu bi nohoi, hoile bi moi, ya, nai. Iman jhal kha manu bi nohoi, hoile bi moi try kurise. Moi parise koile apni khan bi sob paribole ase, sob manu paribole ase. Moi parise koile apni khan sob manu paribole ase. Toh etia tak toh eku action nai. Kintu hoile, aro ami khan la raja marcha khaise koile, etu toh muk te halibole naparibo de. Raja marcha toh, ami khan la king chilli toh muk te bi halibole naparibo. Toh eneka olop toh jhal toh jhal ase, hoile bi etia tak toh eku reaction nai. Hosa koa ase. Ekta toh ki, duita, tinta, charta tak khabole paribole ase moi. Moi bhabna kurise, mane bishi jhal hobo niki koina bhabna kurise. Ekta normal laga marcha samani ase toh. Etu normal la marcha eman lamba lamba thaka toh. Etu khai kena muk toh chapai thaki thaki kena muk toh kena khaise koile etu hi bishi jhal ase. Moi bhoi lagi na thakise. Moi bhabna kuri thakise. Bishi eneka saas lobole bi napari kena jhal hobo niki koina bhabna kurise hoile bi. Comparing to king chilli, this is nothing. Ami khan la marcha ke king chilli ke toh compare kuribole na ki ase. Etu toh moi toh eman bhoi lagi na thakise. Hoile bi etia tak sabi, etia apni khan bi video te minute toh kiman minute ulaise, kiman keneka kuri ase, etu toh sob dikhi thakibo. Moi sabi, etia tak bi etu ekbar bi kha nai. Etu tu ki nakhai na tak bi thakibole paribole ase. Moi laga challenge tu moi parise. Moi bhabna kurise, naparibo niki na bishi bhoi lagi na thakise. To parise. Moi eneka bhabna nukuri thaka ase. To aru bi khabole paribole ase. Etu tu ki ase? Moi bhabna kurise, bishi jhal hobo niki, moi khabole he naparibo niki bhabna kurise. De sabi. Etu pura khali kuri dibo de. Etu ki ase? Etu. Etu. Moi bhoi kuri thaka toh eku meaning de nai. Etu. Etu ki meaning ase? Moi eman bhoi lagi thaki na. Eku meaning de na aha hoise moi karne. Moi tak eman jhal tu nakhai de. Hoile bi moi parise. Manu khan ba koi, bishi jhal ase, eneka ase koina koi thaka toh, aji moi laga challenge toh moi parise. Bi khabole paribo thaka ase moi. Okay. Thank you so much for watching my video. Aji la video tu eman khotom hobo. Khali moi la challenge tu etu ase. Etu jolo chips laga challenge thaka ase. Moi la challenge video ase. To etia moi paribo nai koina eman bhoi kuri thaka ase. Hoile bi eman easy ba asan ba parise. Okay, thank you. Bye bye.